Tur panganjali titiang, titiang niki seka Bondres Pelong-Pelong. Rauh mriki tur panonton sami, ring mangkin makedikan sareng titiang. Ampurayang yening iwang titiang matur. Duaning titiang seka Bondres wau malajah dore, dadore, rora, re, ro, dora, ro, re, ra. Re, ra, ro, re, do, da, de, ro, re, ra, ro. Da, de, ro, re, ra, re, ro, re, ro, ra, ro, re, ro, re, ra, do, re, ro, ra, re, ro, do, ra, ro, re, ra. Ra, re, ra, ro, re, ro, ra, de, ro, re, ra, ro. Ta, de, ro, re, ra, de, do, na, re, ro, re, ra, ro, re, na, de, da, da, re, na, da. Re, da, da, ra, ra, re, ra. Re, ra, ro, re. Do, ra, de, ro, re, ra, ro. Ra, de, ro, re, ra, ra, de, do, da, re, da, do, de, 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 ra, re, ra, ra. Ra, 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 re, ra. Re, ra, ra, re, ra, ra, re, ra, re, ra, ra. Ra, re, ra, re, ra. Re, no, no, le, no, re, no, no, bur. Ya, le, ya, le. Kéngkén bengong tukang kabel ini. Nong, neng, nang, nong, naleng, nang, nelong, neng, nong, neng, nang, nong, naleng. Semangat, semangat, cendek saja nih. Gondor bater sidaner maputer, ingar-ingar kabelinger. Di kedis tukur matingah di kair. Suaranyané nguas nyuis sebilang peteng abalingis. I kambing ia milungling, maguyang gelalang geliling, tau tekén basangné beling. I kedis mangis matingah di kayu manis, suaranyané nguas nyuis sebilang peteng abalingis. Kéngkén tekan gong ini, dok, set. Jak sudah, apa sudah? Celepuk bagan kedondong. Tepuk tangan dong. Kéngkéna ajak latihan nih, bisanya tidur. Jani kéné itu. Tukang cingcingnya terutama ajak tidur juga simpan ajak melamar. Tapi suksma ring sekaa gong, sampun kayun nyarengin niki gitu. Yén tan sareng sekaa gong tanpa sayur, tanpa garam niki kurang sedap jadinya. Makanya tepuk tangan ring pertama dua nih. Makanya lucu dan lucu pokoknya kedikit dong. Cek hahaha, cek edan. Coba kan di seruliang bakso. Nggih, sedurung titiang jagi nglantur matur. Ngiring dumun nunas program ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, ring Ida Betari sané malinggih ring ajeng. Dumugi titiang pigalih semeton sareng sami, ledang Ida Betara ngicénin keselamatan, kerayuan ring iraga sareng sami. Maduluran antuk nguncarang panganjali empat druéné. Om Swastiastu. Wah, jeg nuk saja nih. Kéngkén carané kéné unduké. Pasti wénten niki selam muslim niki yang biasané. Yén iraga maagama Hindu, yén wénten semeton nguncarang Om Swastiastu sarengin malih jebos. Yén wénten ngrukun, tungang dumun rukuné. Yén wénten ngajak panak, tungang panaké, ampunang. Genang dumun panaké. Yén wénten ngelut tunangan, bé jebos. Lébang ngelut tunangané, ngéten. Bé jebos, sira kayun nguncarang Om Swastiastu. Paénggal sugih ané wénten niki, ngéten. Wauné malih pisan. Om Swastiastu. Wah, ternyata niki akéh temen sugih. Ya sing megaé kayak gitu sugih. Ah, harus rajin megaé. Wéh, tiang lincak-lincak aluh. Wéh, tiang ngon niki ring, napi wastané ring, napi wastané niki? Ring Pura Pande. Nah, gitulah. Panyangkoné luar biasa. Odén 5 menit tiang niki wénten ngabang kupi, sanganan. Wah, aduh, cegeg nih. Tiang kalut pas di 5 menit. Timpil ping. Yén napi kadi nomplok sikun tiang jeg lu ngasané. Wih, aduh. Oh, adané kadék sira adané. Siapin tiang, eh? Kawan, kawan kenalan, ada kurangnya bareng. Jadi kadék, kadék, kadék Srijen, kadék itu. Oh, pidan nih, i bahasa ini, i podol-podol aja adané. Tuh, ore di, oi, mentek, ore. Pidan nih, modol, i podol, gitu. Oh, tinggi orangnya. Tadi berpikir, "Ya, cewek mana nih modol itu?" Ternyata, wih, cegengnya cowok tepuk, wih, ngajar ya. Untung tiang berdua langsung gitu, wih, cek rayu tiang, wih. Cek luar biasa niki penyanggroné. Odén 5 menit tiang negak. Wih, ampun wénten wédang, sanganan, wih, cepet saja pelayanannya. Pelayanannya dikit, tapi pas cepet gitu. Odén 5 menit, bila ada duduk gelasnya, duduk dia, udah emang ngopi. Dah gue ya. Nyén kada nyemak atuh itu mertua tuh. Sing nyemak udah yang man sempat dulu ngordo ajak pakelih. Amun ngéten wénten bin nasi membungkus-bungkus ngéten. Wénten bé guling. Wénten lalapan ngéten. Tapi kari di warung ngéten. Jali, jali, jali. Kini Bu Lingsir ya ngaran Bu. Ngangsek kakiané. Niki apa tiang weton niki masyarakat niki semeton titiang sareng sami alit-alit, bajang-bajang, kayun niki nonton sané mawasta kesenian Bali. Berarti tokoh-tokoh yang ada niki sukses membina anak-anak niki, nah. Kita tepuk tangan, teman. Oh, tiang-tiang ten yang orang kéngkén ngelah tiang panak jumah. Baru kelas 1 SMP. Orin ulungin megarapan tugas di ibi. Ya, tulungin bapak megarapan ya. Ah, tiang sing nyak, Pak. Oke, itu ciri-ciri mangkin. Oke, itu luas jam 4, jam 9, jam 4 udah teko. Oh, mara teko langsung ngamuk ya. "Pak, Pak, bada darang nasi, Pak." Tuh, apa ini darang nasi gitu. Adi jing, bapak orang darang nasi apa dah? Tapi kan cai pecil cai cai sai sai kita. Wih, makanya tiang berpesan khususnya yang anak-anak wénten riki, amungkén ya tegah masuk, amungkén liuné ngelah ijazah, jangan pernah berani sama orang tua. Hormatilah orang tuamu. Di samping ikut ya kan ngelah masih adi misan bajang gitu. Wih, ugasé jubah polos, sore ngéngkén ya. Tapi selat di Badung punapi penampilan. Wih, mubok gading. Misi barak-barak. Begitu gaji ke pura, beh, dikit ada, beh. Ke pura, beh. Pakaiannya aing cara naga Bandung. Oh, Bok barak. Baju barak. Bongné barak sih. Tundané apa? Oh, makanya mangkin akéhan ke pura mencari sensasi. Pang ngenah ia kaya, pang ngenah ia sugih. Makanya orang pintar mengatakan, "Jangan malu terlihat miskin. Malulah ketika kita berpura-pura kaya." Aman cocok tepuk tangan gitu. Eh, mangkin nuwun tiang lah. Pirannya? Kalau hadiah untuk anak-anak nih. Untuk anak-anak SD, saya akan berikan hadiah. Yang tahu menjawab 10 kali 10 ke depan, ini hadiahnya. Jangan gitu deh, ini anu betek aduh. Ih. Nih kontes udah mana apa aja berjuang. Lihat malu nih. Oh, ini aduh nih hampir 200.000 nih. Ah, sira balik ke depan. Niki akan tiang bagi-bagikan niki, polos niki gratis. Ayo, ayo ke depan. Joni jerah ini tuh dia cuma janji tuh. Ayo, ayo, ayo. Nah, ayo, ayo, lagi, lagi. Oh, banyak ini, banyak. Nah. Dapat, dapat. Dan ini harap kubu, soalnya kan masuk Bali TV tuh. Nah. Berikan, berikan. Nyén adan Gus ya? Kadek Duyandika Pratama. Wih, mejedut harga. Né nyén adan Gus? Kadek Suda Prantia. Gedé soto. Nyén, nyén, nyén. Gedé Suda Praditya. Wih, ada mejedut mesti sudah macul. Né nyén adan? Tut Anang Krisnadana. Krisnadana. Mendingin ada nih. Kadé Gedé Adi Arta Gadeng. Ah. Adi Gading. Gadeng, Gadeng. Begitu. Oh, bongol nih, bongol, bongol. Menit, jagonya ada nih. Mana Gedé Aditya? Begitu. Nah, jadi jawab pertanyaan nih. Jumlah pipis amuné kan? Sing muné jebol sing ada baru. Seka 2 tali, 5 tali gitu nah. Ini mana? Lén pertanyaan itu pas bolos jadi. 5 kurang 7 berapa? Ini mana? 5 tali, Bu. 5 kurang 7 berapa? Cepat. Ada yang ganti. Sing bisa. Nih bisa. 5 kurang 7, 5 kurang 7. Wah, kenyang. Coba. Ada peluk-peluk ah. Udah. 5 kurang 7. Cepat, cepat. Hah? 0. Babiin lagi, ha? Ini udah. Nah, kok ganti dikit. 2. Jadi apa? Salah. Ini udah. Waduh, beda. Jangan 5 nih, jangan 5 nih. Jangan 5, 5, 5, anu, 5, 5. Kurang 7 nih. Ah, ada 7 ada ini nih, di balik. Pak, jawabannya satu. Sing dadi galak gitu. Senyum dong. Jadi mencoba. Nyén ké adan mémén pitiké? Nyén apa? Mémén pitiké nyén adané? Nyén. Siap. Ah, salah, méméné nyén. Siap. Makané né apa jani ya? Bahasa Bali sing tau. Nyén adan méméné? Sing tau? Siap. Mas siap. Siap dong tuh. Pengina. Aduh, maan 5 tali. Tepuk tangan nih, mari aja, guys. Bagus. Nyén adan bapan pitiké? Bapané? Hah? Siap, kurang tepat. Nih, nyén, bapané. Wah, dia, dia. Bapa. Bapan pitiké nyén. 50 bang lah. Né tadi bondres. Awas dia bondres emang pis. Sing apa? Nyén apa? Bapané. Eh, nawang, nawang. Ah, ini boleh lewat sih tadi. Berubah. Ah. Ya, pengubah kau ada manuk. Dia benar manuk deh. Ah. 10. Nah, ini pemain ngoyong dulu nah. Dan mandi. 10 dikurang 11 berapa? Dia bengong deh. Nah, ada ané majedur di sini, ya. Adi bisa delapan. Nah, aku beli tuh. Udah, udah aja nantang. Hah? Aduh. Nih. 10 kurang 10. Sing apa? Sing dadi. Jawab. Hah? Sing dadi. Min satu, aduh, min satu, karena keuangan satu, cek. Kan min satu. Aduh, belum, belum. Aduh, ya wah. Apa bang, pang alo deh kah? Nah, ini alo kan. Apa badan panak bébéké apa adané? Kenapa? Nah, ya. Wah, ini niru ditu nih, Bang. Besok, Bang. Aman, Bang, tadi yang turun soalnya tuh. Jangan, Bang, tadi. Jani, Ben, jani. Nyén adan keliané di dini. Tapi pemain boyong tuh, dia kan. Nanti, Bang. Nyén adan. Nyén adan. Sujia Negara Pandé. Nyén, nyén. Sujia Negara Pandé. Surya Negara Pandé. Patut beda. Salah. Yang benar. Pak Semangkara. Sira udah menang niki. Nah, ini mentak dia, nih. Ini ada nih. Nah, ini ada sih sing menang. Berarti sing nawang. Wih, padahal sing mana? Sembilan kali sembilan berapa ini dulu? Diam dulu, yang ini dulu. Ada yang ngebrak, ketekrek. Sembilan kali sembilan, sing nawang cak bejang nyayang sang. Tidak bisa? 81. Benar apa tidak? Pasti nyontek kan? Apa itu, Bang? Aduh, tadi udah nonton. Aku ah. Ya, nih, Ben. Ibu Megawati. Dadi apa, Dan? Dadi apa, Dan? Nah, lima kali apa? Hah? Dong, ada pertanyaan nih. Ibu Megawati kan dadi presiden, kan? Kudang kilo beratné? Ah. Oh, lima kali. 30 kilo? Nah, tak mungkin lah. Ah. Sudah. 60. 60. Ini udah. 80. 80. 50. 50. Ini udah. 100. Wah, ané benar sih itu 75 kilo ibi man ke Jakarta cek. Oh. Nah, jani ini aluh, ini aluh jani. Tujuh kali tujuh berapa? 49. Nah, nah, yang lima kali berapa? Polos bondas di Penagu bolos. Walaupun sing masuk tadi dan sing kéngkén. Oh, ada tanah. Apa jawabannya? Masa kondén? Kena cang nebung, Bang, baru. Oke, tuh. Nah. Ya, lo kan, Bang, nah. Saya ngalah, kan. 11 kali lima berapa? Ini, Bang, lu nih, terus. Hah? Bener? Bener ya? Oh, ini lima tadi. Dalam. Nyén adan, Mas? Nyén adan, Mas? Kan bom, ya? Kun dia? Oh, nah, nah. Hei, jani kéné saya ketali nah. Nah, saya ketali. Gunung terbesar di Bali? Gunung Agung. Agung. Gunung Agung. Dén, anu, nu bengong, dén, beragat penjawabannya pertanyaan tuh. Gunung terbesar di Bali kan Gunung Agung. Berapa kilo beratnya? Nah, ini saya ketali nih. Saya ketali, cek. Malu seket. Kuda, Gus? 1000 kilo. 1000 kilo. Ini kuda, Gus? 150. 150. Kuda, Gus? 1000 ton. 1000 ton. Ini kuda, Gus? 1945. Juta. Ini kuda, Gus? 3000. 3000. Ané beneh sih itu. Beribu-ribu kilo. Oh, sing ada makadang. Nah, jadi 100.000. 100.000. Jadi, tadi begini ya, tadi. Baiklah. Berapa jumlah penonton yang ada di sini? Lo nantang ya? Ya, berapa? Hah? Ci jeg ngelawan, jangan aja. Ané né ngemang pipis, ci sing dadi ngelawan gitu. Kuda 150. Ini kuda? 130. 130. Ini kuda, Gus? 150. 150. Ya, ini berapa? 100. 100. Ini kuda? 140. 100 berapa? Ané beneh 200 nanggu besik. Saya nggak ada kata. Wah, tepuk tangan, Pak. Jadi kéné, Gus, ning ayah sing dadi gedeg. Suksma gén banyak ke depannya. Nggih. Ah, anaké baru bagus. Ayo, kembali ke tempatnya. Mangkin sapuniki dumun tiang sapin tiang memperkenalkan diri mau. Tiang niki mawasta Pan Kabur. Ha, Pan Kabur niki. Jarang di rumah tiang, sai tiang pesu aja mentek dumun. Wah. Terus ledak-ledak kadi dua ngelaku rena. Ya batus. Pan Kabur, demenan tiang nasi bubur, tapi takut masuk kubur. Titiang saking Sego Bondres Belog Polos. Rempun belog, misi polos niki. Belog napi tenung niki no? Yang penting memberanikan diri artinya berani ngayah niki, ha, ngibur ida dané di niki. Mudah-mudahan malih jebos ida dané kayun ijo, kayun kedék niku né utamakan di, utamaan tiang ida. Polos, polos artinya malih jebos wénten ya bija sesari tunas tiang. Dan ya wénten kerantosan kelemang ida. Polos ya. Mangkin sapuniki dumun. Waning tiang ngelah pasti nyamuk gitu. Pasti didang ngemebet nyana jenuh penontonnya. Di diano di pasti ubek jerih gitu. Tut, main ayo Tut. Dandan malu beli, jangan nyaluk baju lalu nyaluk baju, nyaluk baju ning lamat tinggalan nih. Pasti penonton kalau menggaburan penonton setia jadi Tut. Ya berasa ragane Tut. Dan malu beli, jangan mesuah malu. Baik, mesuah, mesuah. Tinggalin gitu. Jadi jangan mesu. Men maning ya. Di tengah apa di sisi? Nah, kamu kena cai ini dulu. Oh, naman kita cang saya ke jadi beli. Ayo, tanjak terus, tanjak sekat go. Semangat sekat go, doksan. Manis sih beli yang bakso. Ayo, tanjak terus, semangat, biar yang langsing gesit. Ayo, terus, terus. Dadi angat-angut kéné, ngomong ci ngomong. Mai sing ora jeg menek ci. Ngomong ci ngomong. Om. Dani yén ngayah sing to. Kéngkén carané raga pang liu munyiné, pang ada tutur bedik sing dadi siap kéto. Apa? Terus jani anak ada bajang-bajang, ada tua-tua to. Temen ngayah sing to. Ingetang masih bejebos, di mulih ajak kurené ngurta man ngayah dini nah. Di samping to, ingetang masih né raga ngaturang bakti bejebos. Oh. Begitu aduh né to. Wih, aduh jegég-jegég. Luh Ani dini adané wis, wih, jegég né. Ngomong ini, Dot. Oh, kéto apa carané harus ngomong, mai sing ora menek sih, mai. Oh, iya, iya, iya. Ani, saya sih mau ngomong. Met, meci sing ngomong, angkat aku kan sebeli lu ngomong. Ah, den, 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 kaya sing dadi ngambul kéto, Dot. Oh. Tak ngajang jangan. Oh, gedeg bahasanya to. Bén sing man ngomong. Tuh, karena ci gedeg. Ci ngomong jani. Oh, jani cang ngomong. Oh, nak bilang gedeg basang cangé né. Oh, bilang gedeg basang cangé, jani ngomong ngomong cangé. Dak malang éngkén sing bangun ngomong, sing bangun kesempatan ngomong, énggalan panes basang kéné. Tumben ajak ngayah kéné, ya sing pes-pesan. Dini di pura kecak-cak sak. Saling pedes né baong né. Ceng, ceng, ceng. Pibana ngelah beneh. Aduh, menek. Dunian sing bangun ngomong jani mabalik menek. Saking kéngkén kenehé. Oh, kada ci Dharma Wacana cang bingung gitu. Cang nguél sih. Awan ngayah sing harus tulus ikhlas sing mesti nguél-nguél gitu. Padahal to to mentek to, aliang lampu ya, wajah, atur motornya ya, nggih. Wah, jak sibuk ya. Oh, to to mentek kadang. Pidan nih belentek kadang jani nyek kadang. Belentek kadang. Belentek. Oh. Nah, jani sih itu. Oh, perkenalkan diri ya lu. Ah, perkenalkan diri malu. Ah. Ini adan cainé. Né, né tolih, né tolih. Jangan perkenalkan diri, jit bang beli. Sing bisa beli maca. Sing. Nah, itu dah né, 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 dia ada dini takonin. Oh, itu takonin. Né, bang tuh. Ketut kabar. Oh, cuma kan itu dah né, né. Ai, 100 itu gimana? Ketut kabar, beli pang kabur, beli kan pidan man luas. Ngal luas itu idah tukang ngalih kurang tambah sirik, cing ngalih kabaré. Tepungina beli kan gitu. Apa ada kabarnya ada arti itu apa sih? Ah, sing jelas pasti ya. Betul. Apa ada tuh? Oh, yang kabar sih gitu. Hah? Sing beli rerama ngemang icang adan, Hah? Adan kabar. Hah? Kabar. Ah, ijo jo ngayah. Oh, sing itu. Hah? Ah, artinya nah bahasa Indonesia cang. Nah, bahasa bedak tadi ya, apa? Yang penting nah cang lah adané. Hah? Ah, kabar. Hah? Kami akan beri Anda rezeki gitu, kon. Itu artinya. Itu dané dini bang rezeki. Bang liu mang legai, ada pedagang meja, ada pedagang. Wah, pedagang sayur. Oh. Begitu? Nah, sawiréh nah lakar ngamargiang upacara yadnya. Oh, yadnya dini di adané di Pasek, oh, Pura Pasek Pande, nggih. Oh, wih, semangat luar biasa. Oh, uling pidan karya kadang jak uling dulu uling jam 2 tuh. Berame kanti kelijani jalanan bebudal. Berarti semangat iki tinggi anunya. Semangatnya luar biasa, tepuk tangan ring penonton iki sareng sami. Oi. Adan purané di Pura Pasek Pande sing gitu. Men adan désané ijo né beli. Oh, désa Bias adané. Bias. Oh, Bias sing ya Bias pasir. Bias. Oh. Bias. Oh, apa tahunan tuh? Ah, jani sing gitu. Oh. Icang nang ayah ajak beli. Ijo di Bias. Di Bias. Oh, di Bias. Oh. Apa artin biasé pang sing yang ngawag-awag sing gitu. Nah, apa né ketakonan? Jani ané takonang icang si malu. Hah? Huruf B. B artinya bersih. Oh, termasuk di lingkungan purane bersih. Aduh, kita ya aja gede-gede. Oh, bersih. Bersih. Ah. Begitu? Begitu I jani. I artinya indah. Oh, ijo bagi penganjang lo termasuk Yang beli kan bajang-bajangnya bakat seledah-seledah tuh ring dunia gitu. Oh, indah. Gitu. Begitu aja nih bensin. Ah, aman, ada pacarang tuh jero blentek tuh ngatur. Oh, gitu. Ya kan? Oh, gitu. Jadi S bensin. S, artinya ida dané diki, semeton diki kan ngaturang ayah dini di jeroan. Makejang ida dané né, S itu sejahtera. Oh, gitu. Jadi kéné, Ben. Icang Mas Tumben ada neng ayah di biasa. Gitu. Oh, mana lihat penontonnya? Hah? Cak sing masuk tanah nyak. Mana apa bahasa, Don? WC kan? Oh, WC. Oh. WC kan bakat nyak cang asal. Oh, gitu. Oh. Tapi kan kéné ané ngayah dini sing itu, Don. Ada bajang, ada teruna, ada lengar, ada sing mabulu, ada jegég, ada bodoh, ada janda. Cang, Bang Nyuang. Cang hobi masih. Oh, termasuk tuh yang meledak cang hobi tuh. Oh, dia beli-beliu lah. Kuda lah, Don. Ané tawang cang, ané tekan dua, di luar pin pat. Ah, kurang aku barang di kurang beli dorong orang nih. Celak butuh. Nang jak tundung beli. Oh, sing dadi orang. Oh, sing dadi. Nah, bukan bekadung, pasti bekadung kata orang. Bekadung orang. Oh. Kalau yang di ini kan lain tuh. Yang di ini kan raosnya nih. Hah, engkau man kejas sih marah. Kata daerah di ini ya. Hah. Yang daerah lain, di lain lah. Ah, engkau man kejas sih marah. Nah, itu otang-otangin. Gitu ya, di lain. Jadi ini kan lain biasanya. Awak sing bani. Eh, cara dini. Oh, yang cara di Gianyar lain tuh. Wah, lah kijab lai. Semangat lagi nasi itu tuh. Oh ya di Gianyar. Oh. Semangat aja nasi. Benar malu belai. Gitu. Men ngamah jadi itu. Apa nang ngamah? Menurut anjena nasi ngamah jadi itu. Oh, terada nasi nak itu semangat. Oh, benar malu dai. Gitu. Nasi sih kata takonang kan madu itu. Men badu nasi mek. Sing ada. Begitu ujangan yang nasi ni. Nak dini mula keto dia bagus. Nah, dia bagus orang tu. Bagus orang tu. Bagus, dua lah kan. Bagus. Oh, bagus. Oh, jadi kita tu. Nah, ini kan ngalih nak bajang di jegég di nah, nak bocokan guys dadi nah ini. Dan kekenalan aman sing sing itu. Kekenalan lengis colek. Keraguan kurang nomor telu. Oke, itu. Nah, tapi dia punya asal ngabang kopi ya. Ah, ada mama. Iya. Mana enak kenalan jadi sing yang orang mau nih lacer. Yén adané, Gék? Ni Kadek Sri Rina. Sri Rina, ané ngabang kupi dunia. Aduh, ngejar dong, gisina liman dong. Aduh. Kok gisina liman beli? Liman tomblok susu dong. Oh. Susu apa, nomblok? Hah? Sing tau. Adi Kadek nguda bengong padidian. Adi Kadek nguda orahang kapining Bali. Udah gitu nih. Kemblong-kemblong nih. Merduni aja gitu. Anak oné manunas wedang. Kena aja ceng-ceng. Beli? Anak oné manunas wedang sekan gongé. Adi Kadek nguda bengong padidian. Kadek jegég da orahang kapining Bali. Apa mirip Kadek ada di sebelah. Kadek jani suba nawang unduk Bali. Ulian ento Kadek ngamulin Bali. Kesuna bawang kulit aluh encak-encake. Suba tawang Beli, tur adi ngenyake. Kadong suba temane bakat jalane. Beli jani suba majalan ngalih déwasa. 21 Galungan wasa melah masakapan. Yéning dingin Beli nyadia Tiang kadék pianak muani. Kéngkén masuud tu geredak. Men penyako kadang, Li. Ke kedék-kedék, kedék-kedék di sisi ya. Di tengah begedak ya. Kadang dagang bébék, dagang kaman nyén. Tut. Cang, Beli. Aduh, sebet kena beliné tuh. Ané ngranang beli sebet apa? Bisa aja di balé banjar beli pules tuh. Ading lék-lék ditu medem. Ci benawang beli kan dua lah kurang tuh. Oh, begitu. Alé ané gedénan, cedikan anyong jelan tuh. Alé ané cedikan ané gedénan tegang tengkeng tuh. Men adi bisa kéto? Miagan kurenan tuh. Oh, miagan. Ada gendingané tuh. Kéngkén gendingané, Beli? Saja jelék gombal titiangé, jumah ngelah kurenan dadua. Mula saja titiang kéweh, mamanyakin somah titiangé. Sabilang peteng sing maan pules, somah titiang pragat miagan, magarangin déwék titiangé. Yéning ajak somah kelihan, né jani kan ya ngambris ngambul. Yén ngajak ané janikan. Kok bisa begitu ini, ndak nyambung ya? Kangguang kumpakan iki aja cing-cing milu ajak petuk kangguang mau gangsen tuh barang. Yang ketara ngambul dan budi kok sing gamelan. Sing gamelan. Oh, kéngkén cara jadi. Nah, jadi ayu kan bakal kan. Yén terus bang beriringan sekan gowe ngambul. Ada sing gamelan. Sing gamelan. Ibi menagih ngambul atau sirak tukang cicing. Pada. Ayo, ayo, ayo. Ijo lah kena. Nyong, nyeng, nyang, nyong, kira-kira. Yo. Ijo yang ngoyong ya, ayo nih. Eh, ngalun pesuang ibuné, yu. Ayo, mai, ayo. Iya, Li. Iya, Li. Ngalin, yu, ngalin, yu. Eh, ngalin pesuang ibuné. Jauh nih sing kuat nengok ya, ayu nih. Terus, terus, terus. Eh, jadi makeladan, ayo. Rame lah, tuh. Laki baju terus. Itu nih, jangan. Tadi ya setia. Ayo maju. Misi lah, lah kéto, kok. Kayak berasang, kayak berasang, yuk. Ayo, kerentekan, kerentekan. Hah? Cek aku sama motor tuh, bukan liu. Oh. Nah, pintu kamu lakukan jalan-jalan. Kamerane ditu. Lengah nih. Artinya dadi lo apa-apa gitu. Dadi lo apa-apa ya, tuh. Oh, ya biasanya ya lemahnya nadan ayu deh. Topo. Oh, topo. Yang peteng. Yang peteng, yang Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting apa Ayu? Oh, play, Ayu Plecing gitu. Oh, Ayu Plecing adané. Ayu Plecing ya. Oh, beda dong, kasih di Jawa kan Ayu Ting Ting adané. Ayu Ting Ting. Ya, ya. Ayu Plecing, bekejang, melecing. Ah, menapa nyine plecing-plecing? Hei, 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 hei. Sing tadi gitu. Hei. Eh, né diajeng, eh. Diajeng sing dadi ngusut-ngusut né, sing dadi. Men kan anu. Eh, né ada di pura, anak sing dadi ngusut né. Oh, bahaya né. Oh. Sebagai laki-laki, belajarlah menghargai wanita. Karena engkau lahir dari wanita. Hormatilah ibumu. Ya, sing ada mémé. Ibumu. Sing ada lekad. Sing dadi usut. Sing dadi. Dadi. Amun manusa di sepiné lah éling. Oh, di sepiné mau. Manusa di anu, maksudnya beli ngomong. Anak kéné bané madan ayu plecing, kadang cang bebas mlecing. Sing dadi. Sing kéto, adané ayu plecing. Asli uli ja yu. Yang uli Buleleng asli yangé. Uli Buleleng. Ah, tapi yang di Penanggalan deh. Eh, bukannya di Bangli tebak pedagang bakso nih. Tapi Bangli kok tahu nih? Ini pentol nih apa dua? Waduh, pentol apa itu tuh, Li? Tahu pentol bakso. Bukannya di Klungkung mana sih pedagang pindang ya? Kok tahu? Waduh, bon ini andih kéné. Waduh, andih ya orang nih. Hah? Oh, kéto, Nyai, pas kenyek yang kenang. Yang lagi lapar sama kéné. Oh, kéto. Nyilih yang sana kekurangan nih. Dagang bakso pentolné ditu nyi bang abana. Aja no. Mulan mabeki, masa yang orang aneh. Oh, akan cang katik sinuk nyiné apa? Katik. Macam-macam sing dadi kita. Oh, sing. Sing dadi. Oh, nah. Yu. Ya, apa beli orang aneh, senara ayu nak jegég. Jegég. Oh, penonton oh. Yang jegég nak pitan nggih. Nggih. Sing ada masalah. Aduh. Oh. Jegég berarti ya, Li. Jegég. Kayak karena jegég sih itu. Beli madamar di langit lo, ayu. Apa madamar di langit? Wih, bulan-bulanan beli ngantosang ayu. Mémé. Seken tali. Oh, dot beli madamar di abing. Milik kembali di lain. Dot beli madamar di abing apa? Apa madamar di abing? Dot beli matunangan ngajak ayu. Oh, gitu. Oh. Eh, halo kan ngerayu di zaman jani. Dot matunangan apa beli gelahan? Eh, ja gelah apa lah beli? Sing dadi kéto di zaman jani to. Yén bo matunangan sing ada madan jako beli ayu. Apa madan jako, Li? Apa ayu beli makurenan, makaronan gitu. Oke. To, yang sing nawang nih, yang nak tukang arit. Yang main padahal mesti bangun yang ayah ke mémé yang. Begitu. Apa sebab beli karena yang belah gitu. Ah, belah. Lah ada nyai ini ngayah kamu gitu. Tapi yang nekat. Mau modal berani ya. Nah, nekat kan, subakti ring Ida Sesuunan. Oh, gitu. Oh, ngibur Ida Dané dini. Mudah-mudahan bebas Ida Dané sing ada ngwél. Udah dulu sing di Penago sing ada. Oh, gitu. Yu, yu. Tentara, Li. Yu. Yang, Li. To nak playboy to nyi baru kedis peteng kan berayu no. Mulan betawang ya, playboy yo. Cang ora sing playboy. Dai gigi serengit kéné nya ya, nyakin. Sing nyak. Ah, gigi né aku gigi emas. Ke gigi serengit kéné ya sing nyak. Oke. Né neseman meludut. Oh, angsak-angsak. Eh, cai, maro Ren, belajar menghargai seorang wanita karena engkau lahir dari wanita. Oh, gitu. Sing dadi wanita. Sing dadi gitu. Oh, gitu. Tapi di sepiné dadi. Oh, dadi. Oh, ini tuh diajeng Ida Betara nih. Mendan ijo ngalih sepi. Ijo ngalih sepi gitu. Nén tiga aja nén nu bahas tuh. Oh, gitu. Oh, nah, nah. Oh, nah. Oh. Eh, né antosanga ke semetoné ditu, osé man celemik koné nén sing idang mesu ya tang. Ndén urusan ndén, to. Oh. Jani kan raga malah ngayah. Oh, ngayah malu. Oh. Eh, iya. Sing jani kéné, bisa ya awalan joget, coba menjogetan. Aduh, ya sing bisa ngawal. Coba joget. Ngigel ya sing bisa. Apa sing bisa cek apa lagi? Latih nih. Ah, sing kan. Ngigel ya, sing siap cek adik-adik ya. Aduh. Jani kan mantep kok, mana sih tepuk kok? Paling 6 bulan sih, channel selamat dia ya. Yang mana? Nyong, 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 nyong. Ah. Sané arsa ngayah ring Ida Sesuunan, minggir ke depan. Nah, i meledak lagi kali, meledak. Nah, jadi meledak sing wani lek atiné, lek atiné. Hei, woi, lek atiné. Né, né, kéngké sing bener, eh. Minggir, minggir, ngayah. Hei. Ayo, ayo, Mbak, jangan sing kandung, paling ayah nih. Jangan awangin, jangan awangin, sing ngéngkén. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kadang-kadang, ayo, ayo. Ya, salah. Bagus. Ayo. Wah, kéngkén, wah, anu dah. Ayo, ayo, kéngkén dengan pesan. Terus, ayo. Semangat, Gus. Sebatas manimpalin adi pula. Sebatas manimpalin adi melali. Kéwala ada anaké sesai, alak Bali sing juari, tekén pisagané jumah. Adi kurenan timpal beliné nitip adi jaga adi, ia luas kapasihan. Itu, aku lino. Apa ben li gelang? Ben lagi? Bentok nah. Ben beli ada? Bentok kan? Hah? Nah, beli tadi apa tadi? Itu, ada apa tadi? Apa bang ya? Nah, ngomong lu. Kening apa, Cok? Yang penting beli bisa. Nah, nagih lu beli bilang berpikir apa kok nagih? Ada. Berarti nih ciri-ciri sing nawang magending penonton nih. Apa Bang Surya kene lu? Nah, pilih. Hah? Berarti berpikir seribu kali. Re, ro, ra, re, ra, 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 re, ra. Re, ra, re, ra, re, ro, ra, re, ro, re, ra, ra. Ra, re, ro, re, ra, re, ro, re, ra, ro, re. Kadong pol